together for anything also, let's work in absentia as we welcome Imonomaemwi in anthem. Eniwanrẹn, ikuvbogie na, vbene a ta yi erriọ ye. Ma suẹn nẹ sun, sokpan eban ma kakabọ declare ogie na open. Yes. Vbe a ya kha wẹẹ, ma ho, ne ima khama emwa ya ne ima yayi, ne ima vbe rre kevbe ọ deghẹ wẹẹ, ikuvbogie ọre ikuvbogie. Gentlemen, a gha rhie national anthem ne ọ ghi ma nẹ, emwa ya rre wa. Wa lo ẹse o. Iya ye ugbẹkun na biẹ emọ na. Because okhuo a fi ehu ke begbe, she becomes ugbẹkun. Please, somebody, put your hands together and somebody call me Utẹmwẹ Agbikpa. Ma ni rhie Ẹdo ne Osa yi, wa gie ima ru emwi zẹ vbe uyi ne Osa mu ye ima egbe. Rhunmwuda ẹmwẹ hia ta vbe Ẹdo ne ọ gia gbẹn ye otọ vbe ebo. Eso rrọọ wa ta vbe Ẹdo gha rhiẹnrhiẹn, sokpan gha ya ye ebo ta, ọ i khian ẹmwẹ. Ẹmwẹ ne I ta dee na na do de mwẹ ọvbokhan okpia kpa, ọ ma ye school, sokpan vbe hia wa zẹ broken. Ọ ghi gba miẹn ẹvbo ẹre rhunmwuda ọ sẹ ghe emwi ukpo nẹ, a vbe zẹdẹ ya tu emwa na rẹn, a deghẹ obọ vbe gba ẹkpo izẹ vbe Greek, a vbe mu gie ọka ẹgbẹ ne ọ rre igue. Ọ ghi na kodo ukpo rre, ọ ghi iran ya khuẹ vbe ẹzẹ. Ọ na do vba okhuo ọkpa ne ọ ke ugbo dee, okhuo ni kha na, ọ mu agban ghi gari ne a gbalọ mu yan unu, ọ mu uhunmwu ọghẹdẹ ọ si ẹmwẹ obọ, ọ mu ovbi ọbobọ ne kherhe ọ na vbe mu oghogho. Zẹ vbe ọ han agbọn tuẹ ọmwa ne okpia na gha nẹ, ọ ma vbene ọ ya ye Ẹdo khama ọmọ ni rhunmwuda ebo ebo ma ghi zẹ. Ọ ghi na tuẹ the woman nẹ wẹẹ, "Ah, madam, welcome o." "Oh, thank you, my dear. God bless you." Ne ọ wa vbe ya kpa vberriọ rhunmwuda ẹre ọ ma hẹn mwẹ ẹsọn ne orhiọn ne ọ yan egbe. Ọ khian wa vbe zẹ ye ne ọ wẹ, "Madam, your pikin head no good for back o." Vbene a kha na, ovbi keghi rhie ọmọmọ ne ọ mu oho, ọmọ ni na rhie ẹmwẹ yan fua. Sokpan vbene ọ ya khama madam hẹ, ovbi ẹre rhie ẹmwẹ yan fua, ma gie ta vbe ebo. Vbene a kha na, irẹn gba vbe zẹ do se. "Madam, I say your pikin head no good for back." Okhuo na gba turn back with annoyance. "Your papa and your mama head no good for back." Ọkpakpa ye do ta ẹghẹ si ẹzọ, ọnii na vbe gberra. I ghi vbe ghẹ ẹre, mẹ ne ọ te zẹ so to so ghẹ gua zẹ ebo, ọ khẹke ne imẹ gua vbe a ye na ya suẹn school. Ma vbe so to so na vbe do a rre class ọkpa, kẹkẹ vbene ọ wa guan sin. Ọmọ Osa ghi otete nẹ gia biẹ. Teacher na wa kpaegbe, well, what we have today is geography. And precisely, we'll be discussing about countries and their capital city. Who can stand up here in my class and tell me the capital city of Nigeria? I na wa kpaegbe rhunmwuda mẹ ka họn ẹre ke ọvbokhan dee. Now, Federal Capital Territory, Abuja. Class, a round of applause. Iran na wa kpobọ mẹ. Ọ i wa vbe kpaegbe. Ọ i wa vbe iran hia fẹẹrẹ, rhunmwuda so to so wa digba, ọ die eke iran ya tota, wẹ iran ni khuẹn ọta, ọ die eke iran ye. Ọ na wa tie ọmọ Osa ghi otete nẹ gia biẹ. What is the capital city of Ghana? Ọ na wa kpaegbe, ọ wẹ, "Sir, Accra, Ghana." Ọ na wẹ iran wa kpobọ nọ, ọ na wa mu dede, ọ na sẹ egbe ba. A ghi wa tie pa so to so. What is the capital city of Guinea? Ọ wa ma vbe lọghọ. Ẹ Guinea brocade mẹ yọ na. It's Guinea brocade. Yes, where is Osaro Super Sound? Osaro Super Sound. Iran ma kpọlọ yọ, they no sabi. Eniwanrẹn. No be every human being get bone for body o. Some of us no get bone. Vbene imẹ gha ye na ria. Ọba kpọlọ. Praise the Lord. If you are here, you know that Jesus is your Lord and personal Savior. I want you to put your hands together for Jesus. Amen. Happy Christmas. Isẹ logbe. Wa hia wa bo khian. Ihuan ma ya ke ugie na, rhunmwuda ugie emwi ukpo ma do. Avbe ivbi Aleke ni rre emwa, ukhunmwu rrọọ nẹ ne a ya gbe ẹkun ne ọ khian mwa. Wa rẹn ne okhuan. Ibiẹka epa ma ruẹ. Iwu ibiẹka epa ma o, iran wa ghẹ vbene wẹ ghe radio. All right, wa do sobọ ye ugie. Deacon and Mrs. Palmer, iran si huan ni, ne ikhuo ghi ya gbe ẹkun ne ọ khian mwa. Rhunmwuda rẹn tobọ irẹn, ọmwa iyayi ẹre irẹn wa khin, Osa ẹre ọ mu ẹtin yan. Emwi eso gha ye egbe kan emwi eso, a na miẹn wẹẹ ọ ye ne ẹkun wiẹnghẹn wiẹnghẹn wiẹnghẹn, ọ mwẹ vbene a ruẹ. Ọ na wẹẹ ihuan ni ne irẹn ya zẹ edunmwa. Ẹkun ne ọ khian mwẹ, I wa do gha lọlọ emẹ. Ẹkun ne ọ khian mwẹ o, I wa do gha lọlọ emẹ. Ẹghẹ mwẹ gha sẹ o, ọ gha tie mwẹ vbe bed o. Ebed ghi la, evba nian na ta ẹmwata. Ẹkun ne ọ khian mwẹ, I wa do gha lọlọ emẹ. Ẹkun ne ọ khian mwẹ o, ọ do gha lọlọ enuẹn. Ẹghẹ gha vbe sẹ o, ọ gha tie ruẹ vbe bed o. Ẹghẹ bed ghi la, evba nian na ta ẹmwata. Osa mwẹ zẹ vbe ogie nẹ o. You know the other one? Praise the Lord. You know, zẹ vbene Ẹdo vbe zẹ idunna, erriọ esan wa vbe ye. Wẹ gha ovbi esan mwa, u na rhunmwuda ikuowogie gha dee gbe obọ ne egbuẹ. Wẹ gha ovbi esan gbe obọ ne egbuẹ. Ẹhẹn. Emwi ne ọ wa kakabọ ya mwẹ wa ho ẹmwẹ ivbi esan, ne I wa tama uwa na wẹ ne a gbe obọ ne egbe iran. Wa sẹ otọ esan, ihuan ẹ lọghọ na so. Kemwikemwi ne a rhirhi ta vbe otọ esan, ihuan ẹ nọ. Vbene ima hia wa ya rre emwa na na, ọ te si fuan isẹn, ma hia, ma gha suẹn a zẹ esan. Wa gia suẹn. Esan khian si wan, a gha mu ẹn vbe odukhunmwu, a mu ẹn vbe otọ. A suẹn kpakpa, ọ wẹ, hehe. A suẹn kpa nọkpa, hehe. Suẹn kpa nọkpa, hehehe. Wa i lele vbe vberriọ. Okpia vbe okhuo gha ye ugbo vbe otọ esan, ọ gia ya si wan. Owẹ gha gbe uzo, amẹ na gbe, ọ ma gie ẹtọn, ọ gia ya si wan. Wa danmwehọ. Emwi rhirhi ta, wa i wẹ, hehe, hehe, hehehe. Amẹ na gbe uzo ghe ja tọn. I vba sabọ te nọ fẹ o. Papa Sunday, Mama Sunday, iran wa rrie odugbo. Ehe Sunday, I wa rre odieke, iye Sunday khian tie nọ ni. Ehe Sunday sọmọ rẹ o. Lahọ wo wo ta ya sha o. Ivbi esan wa gbobọ rẹ egbe uwa. Let us welcome on stage Osanọgherhunmwu. Osunde.